Bekkunore juju ar patturu turu ar ekko video-t. Te ibe olode Quotex binary option de. Te tumi ei video bo seyo, icche mui hille video bo do icche binne ibe sacchong. Hi honne 6 tarigot, sorry, 7 tarigot. Te 7 tarigo video bo seyo. Te ikkunu video banangotte sibe olode 8 tarigot sarim iyede. Te video bo seyo, iyot hodok tenga baneyongoi. Te sittun mui aro hodok tenga grow gurim. Te iyot agonne 38,036 tenga de. Te target trade lomme 1000 tenga gurinei. Te target olode mor 40, 45 moton. Te mui aste aste igun grow gurim ai de. Hoddur jei parong sangotte ai. 70 bo, 70 ajibo gele nigili jem mui hoi 5 dino bidirey. Te ecche olode sunibar, te video bo olode robibar hille. Te video bo gom lagile like guri diba, share guri diba, comment guri diba. Te hingi hingi trade long, hingi hi psychology ani bujiba. Muiyo prothom prothom binary 1 minute oye do. Binary jodi trading gorode oi, main olode money management an lagibo, te 2 number olode psychology an lagibo. Te money management an jodi no thele binary loss guribago, hitte bile 1 minute o trade do, bujila. Te senotte ade, te hidikken hidikken psychology an mui bangi dim, hingi hingi trade liyong, hingi hi logic ani bangi dim. Te tumiyo singine trade guri pariba, trading sigi pariba. Te jodio video bo gom lagede like guri diba, gom no lagede dislike guri diba. Te jodi binary option Quotex create guribar porede oi, mo description ano toledi link an age, siyottun link anottun create guri pariba de. Te video bo mui suru gorongor. Te mui market tan iben sedok gom no pangor, jiyot mane psychology ani dore, te siyottun trade lomme ai de. Te iyot dorette hi red green, red green guri jatte ai de. Te OTC market, te siyakke sidikken iye gocche na no gore sang, iyot gocche green red, green red, green red guri jiye. Tador ibeyo trade loyong, ibeyo siyani guribo parapang. Ette bile siyakke iyot ek polla gocche, tomare degang hobon gocche. Ei, iyot gocche, te iyodo guri pare. Te jotokkon mane mui jotokkon ek polla iyegani suk pele mane loss obar mane ekkana hom thai de ai, hintu ek polla suk pa pore. Te minimum hoi bidire lo pare sin se dago. Iyot mui tomare gurinei degongor. Next trade to yo mui up trade lom. Next trade to up trade loyong. Te mor ibe win oye. Te ekkono aro next trade to up trade loyong iyede. Te ibe ekkena mane strategy moddhe ibe ekkena suja strategy ande. Iyen ole strategy moddhe iyen ekka suja strategy. Te ibe jodi duri parode oi, minimum back to back tinno te serbo win o parode ai de. Back to back. Te ibe dhorode ekkena time lage ai de. Te aja gorong ibeyo green candle obo. Jodi green candle no oide oi, te mui next candle o green candle ole green candle dim ai. Te ekko, dibe, tinno, serbo, paccho o jiyegoi. Senotte parapang red candle otte. Te mui tomare do sob somoi hong paccho poredi candle un ekkena pallang. Te ekkono mui ibe loss oye thik age, mui martingale lom. Martingale tin dui dibe trade loyong martingale. Te ebe ekka mor psychology an mone hotte ibe green candle obo, senotte mui tinno trade longotte ade. Te iyot tinno trade lolong, pes gora jeye. Te senotte tinno trade loss oye. Te mo psychology anotte iyot mane mor ibe green candle obo gurinei. Hette bile mui sino bangi dong. Ibe ekbar, dibar, tinbar, serbar, pachbar. Pajo poredi te red candle ecche. Siyen ekkan. Te er poredi iyot mui green candle donge olode, karonan olode iyot ekbar prothom buy ecche, er poredi sell ecche, te er poredi buy ecche, jittegoi. Te ittun buy, ibet o buy, dibar buy olo. Te tadrup sibeyo sanney. Prothom buy ecche, te er poredi sell ecche, te er poredi buy ecche, ibe jittegoi, seller bo jittegoi. Te iyot ekbar buy, iyot ekbar buy age noi. Te lastedi hi gorer markettan? Lastedi ekkena fall gocche, te age mor loss oyon. Te mui next trade-ot down trend lom. Serbo, tinno, serbo, paccho, sobo. Sobo, satto. Satto trade lolung. Hette bili satto trade lolung iyot. Tomare bangi dung aide. Ibet win noi noi. Manuchchune mone gottonne hi, manuchchunottun opposite gocchonge mui. Ibet win noi, manuchchune mone gottonne ei candle-lo iye oye, iyot gap up oye, iyot mane iyegan markettan bearish uji iya mane buy ebar sombhabona age. Te mor ei candle-lo jodi green odo, te mui green candle dilung aide. Te tadrup iyen, ei psychology-an milinei, ei tinno candle milinei mui iyot ekko psychology liyong aide. Te ikkunu mui up trend lo parong. Ekkena toledi ejok, toledi ele mui up trend lomme. Iyot mui ei candle-lo green candle obo. Hette bili last option iyottun dede hi. Ekkere jodi red candle ode do motte gom obo. Error candle dibo. Jodi green candle obar sombhabona age, next candle-lo mui green candle lo parim. Ekka time pele mui iyot jodi red ejede oi, green candle lom. Te hintu ibe green candle obode hobor pang, hette bili hobor pang. Last option ekkere mane last iyebo selling iye dede ibet. Te ei buy bo roye, ei buy bo roye, ei buy bo roye, ei buy bo roye. Te senotte iyot buy big candle icche noi. Te next mui ittun trade lom aro. 41 oyon noi. Next trade lomme olode ekka toledi ejok, iyot trade lo jeye na no jai, hubot lo jeye. Mui iyot trade pass gocchong hintu. Us, nettan. Trade-to ekkena bej iye oi jeyegoi. Dega jok hi oi. Hintu bullish market, iyot trade liyonge karon olode gain box-o mui jodi tanonge oi, se strategy-an do tumi hobor po, tomare mui sigei dong se strategy-an. Iyottun idu song. Ittun idu song gain box-o tanile dega jatte hi 0.5-o, 0.5-oi breakout gocche, 0.38-oi breakout gocche, 0.68-oi breakout gocche. Te mui tomare hoyonge 0.38 tino jodi ek loge breakout gorede oi, market-tan mane bullish market thai de ai de. Ei se strategy-an noi mui iyot trade lilung ya. Dega jok hi oi. Dui ek. Ekko last, ekko tenga bek eccho noi, ekko loss oye. Trade-to idu song dong mui hintu but no oi, no oi de ai de. Ekko win oye, ekko loss oye. Hissu no obo. Next ei candle-un sene mui, next candle. Accha, next candle mui iyottun down trend lo parong. Ei candle-o poredi. Accha, next mui indi togang aro. Mui iyot ekkena best trade lom. Ette mo psychology bo iyot hotte mor next candle red ebo gurinei. Tinno, tinno serbo trade lom iyot. Ekkare uguredi jele, market-tan uguredi jebo patte, uguredi jebo poredi toledi ebo. Idu song judi jai, idu song gele ekka uguredi green candle ole otte, but time no der. Uguredi jo. Iyot mui trade lolung. Mui iyottun trade loyonge, red candle-ot trade loyonge, karonan olode ekkana mui martingale, mane sigon guri green candle obo pare sinette ai. Te iyot martingale, ekkana martingale ijebe loyonge ai de. Iya. Sorry, martingale noi, ekka secure gurinei loyonge trade-to iyottun. Te iyot ekko red candle ebo. Iyen olode psychology uju. Market-tani mui emon sade sade mane mor obbej oi jeyegoi. Sade sade mane prothom di sade sade emon oi jeyegoi. Market-tan hubottun mane reversal ebar sombhabona age, siyen mane monane hoide siyotto reversal ebo gurinei. Ikko ole candle, red candle obo gurinei. Ba toledi jade jade ikko ole green candle obo gurinei. Mane monane hoide ai de. Te siyani psychology oyede ai ikkunu. Te video bo do gom lagile like guri diba, share guri diba. Jodi sigibar sode oi, sigi pariba. Tumiyo, mui do hi balok bojor olo sigongor. Market-tan sade, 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 sade emon obbej oye. Mane huttun hi jebo, huttun hut jebo song. Mane sini ekkena mane 90% accuracy di parongge ai de. Te 44, 45 target, aro ikko trade lom. Tumi iyot babi seyo prothom digidi hi candle ebo. Mor psychology enotte iyot ikko green candle ebar sombabona. Jodi ibe noi jede next candle-o green candle ebo de. Mane mor psychology enotte ai de. Dega jok hi oi, lastedi green candle obo pare. Jodi ibet mui do trade gottong ibet green candle dilungun, hintu ibet win no ole next martingale mui 1000 iyot dim ai. Toma samne 1000 tenga green candle-ot dong. Mane ikkunu mui secure agonge ibe green candle obo gurinei ai. Siyani guri accuracy tomaro puribo, siyani guri knowledge-o puribo. Te tumi trading-ot success obade, nole siyakke mane success trading-ot success oba, success no obade noi oba, money management jodi guri janode oi success oi jebagoi trading. Trading-ot ole siyani main karon olode money management. Te money management business-o dokken duri bade directly oi jebode, business-ot siyani business. Tumi ekkan business gorode hi tomar hi tengan dala no lage nahi, lab loss tar thaide noi. Tadrup trading-o siyani, iyen mui business-o dokken guri ikkunu agedi mone goronge hi, oh, ekkan jinis bojei dong. Agedi mo psychology an olode hani psychology elo. Tenga uno pije bangonge. Dange ai tenga uno pije den, tenga un pedung, tenga un pedung, tenga un pedung. Siyani gorongode ai. Ikkunu mo tenga uno pije no bangong ar. Ikkunu mui bangonge knowledge ano pijengini. Knowledge judi thaide oi, up to up gegai tenga un ebakke toi do. Up to up. Gegai knowledge ano judi tor knowledge thaide oi, gegai tengagun toi do ebar sombabona guri thebakke. Te siyani gurinei tenga pije no bakko, tenga lub no doccho, knowledge o pije bago, knowledge bano, knowledge banele up to up gegai tumi mor eboredi Bhogoban emon babe dibo tomare, mor ekku no laganar gurinei mane monane sontusto oi jebo godi ai. Sekkene tumi manuchunore help guri pariba de ai de, mo sani gurinei. Te mui do bek mane jiyen mane gom pang, siyen guri sange ai jo, bujila do. Te trading anot mo first point ole trading an, te second point olode digital marketing o summong, digital marketing o guribar sangor kono. Mane mui jiyot knowledge pem, siyottun nigilibar sange ai, bujila do. Te earning jagat aro trade lo pari ai. Earning gurinei judi trade odi oi, mone guribade jekkon song gap down noi, sekkon song red candle no ebo. Te ibet gap up oye, green candle oye, gap up oye, green candle oye, gap up oye, green candle obo. Gap down, jekkene gap down obo, sibe judi green candle no oide oi, next candle o green candle ejegoi de. Iyen ekkan knowledge rageyode, ibe so tomar ibe sele holo ebak. Te knowledge earn goro, tenga gegai ebak. Knowledge earn goro, tenga gegai ebak. Knowledge earn goro, tenga gegai ebakke toma idu. Te mui jiyen gom lage mor siyen somonge ai. Ekkunu mane government sagri do hamakkai no pai. Government sagri mor je settoman government sagri no lage. Ette bile mor jiyot success age siyot mui judi jange oi, mui siyot mono hujiye jem. Government sagri gom no lagede ole karonan olode time ekkena no pai. Mor ole freedom ekkena, freedom an mane ekkena sange ai de. Te iyot ikko mui trade lom, trade lom ede, iyot trade lom. Trade loyong iyot. Ei candle-o judi no ejede oi, next candle-o ebode. Iyot trade loyong, red candle obode. Ei candle-o no ele next candle-o red candle obo. Te iyen mui psychology eno ye gocchonge olode. Market-tan sade, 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 sade emon obej oye, sengene psychology eno ye gocchonge de ade. Te iyen ige trading-ot tomar minimum ye lagibo, martingale lagibo. Martingale no ole tumi binary, tumi martingale no ole win no pariba. Mo monane hoide iyot ekko red candle ebo. Jiddur jebo jok red candle ekko ebo. Sibe no ole next candle ebo. Mane iyottun seller ebar sombabona gorette ade. 11, 10, 9, dega jok hi oi. 7, mui je Gap judi je mui next martingale lung dibe. Jog hudu uguredi jele jebo jog apotti nei mor. Mor jiddur mane mor psychology ani jiddur iye gore mui sidikken guri trade gurim ai de. Siyot loss oye. Hette bile mui iyani guri trade longor. Mui degongotte hi iyottun bullish market. Thik age bullish market, bullish market noi. Hintu gap up, gap up guri oye noi. Te gap down oye. Te ibot do gap down noi. Ibe soman soman iye oye. Iyottun ikko red candle ebar sombhabona agede ikkunu. Ibet no ole next trade ebo. Mui ekkena mane money management gurinei guri guri trade gorongotte ai de iyot. Te mui 100% do di no parong win om gurinei. Te at least 90% do accuracy thai de ai no. Ei siyen. Te age mor tinno loss olo. Ei in ole money management. Tinno loss olo. Ek, dui, tin, ser, pach, soi, sat. Aro mui satto trade, attobo trade dong, ekko, dibe, tinno, serbo, paccho, sobo, satto. Te mor se ekke loss oye no hoibe. Se ekke loss oyone ekko, dibe, tinno. Tinno loss dinei attobo trade dong. Ine hoide money management. 1 tenga habele 2 tenga diba, 2 tenga habele 3 tenga loi, 3 tenga habele 5 tenga diba. Te 5 tenga habele te 5000 tine, iya, tine jog gurile atto, te 12 tenga dibagoi. Ei siyan ningi ai de. Trading-ot ole ei siyan guri trade gora pore de ai. Te ibet dega jok hi oi. Te mui tomare ye money management-an degangotte ai de. Mo psychology-ni jiyen oi singine mui trade gorongor. Te age mor iyot attobo, atto se, atto tin. Te age loss oye manong. Ekko mui iyot, iya mule lakke hodok. 30-so. Direct toma mujunge 30,000 tenga gurim ekkono. 30,000 tenga trade gocchong. Toma samne 30,000 tenga win ole 60,000 obakkoi mor best trade debo jebogoi, mui trade no gurim ar. Hette bile mo psychology-ni iyot mui win gottong mane win gottong, senette mui tenga agon ette ekka trade loyonge ai de. Soi, pach, ser, tin, dui, ek. Win oi jeyongoi. Video bo ekka lamba obo, gome dale siyo mui hingi hingi money management guri trade loyong. Te psychology onujai loyong. Sang iyot mui ette bile iyot trade loyong. Ette iyot red candle elo, sin bujei dong de. Ekbar gap up oye, ek dibar oye, tinbar oye. Gap down ekbar oye. Te gap down ekbar, te soman soman ekbar, soman soman ekbar. Ek, ek, dui. Te iyot tinbar, iyot tinbar. Degila psychology-an hi gore? Te iyot bojei dongotte hi ekbar, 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 tinbar oye. Te iyot ekbar, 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 tinbar oye. Te tinbar, tinbar, double, double o jileyegoi. Into two. Iyen ekkan bappo. Hodar hodar into two guribade. Sob somoi marketot into two guribade de. Te jiguno ekkan gurile into two gurinei trend line loleyo into two. Siyen bujei dim tomare into two hubonnore into two hoi. Te 60-61 hajar tenga oyon noi. Te trade lom na no lom babongotte ekkunu. Mo target-tun full gurim na no gurim. Te age arek minute age mor. Mui trade long ai. Video bo ekka lamba obare. Mui trade lomme ekkunu pachsot gurinei, pachsot gurinei tinno serbo trade lom. Psychology. Ek, ek, dui, tin, ser, pach, ecche. Only system-an. Trellum iyot mui down trend. Down trend loyong. Hette bile down trend loyong. Degongotte iyot support line-o idu te agede, ittun buy ecche, ittun te buy ecche. Te i bidire degongotte iyot hono support resistance neyo. Te senette mui ei candle-ot down trend lolunge ai de. Dega jok hi oi. Loss ole do hissu no obo, mui martingale lo parim. Ede tengayo ekkena bej agon ikkunu. Ittun trade lom na no lom? Tinno. Up trade lome. Tin dui. Ek, dui, tin, ser, pach, soi. Tinno loss oyong, sobo trade gocchong. Mor hintu over trade o jal loi de, yani guri tumi no goccho, to jigunor tenga ekkana hom tai, siyune yani guri over trade no goccho ai. Ibe win ole nigili jem. 11, do noi, atto, sat, soi, pach, ser, tin, dui, ek. Ibe win oi jeyegoi. Video bo gom lagile ekkana like guri diba, share guri diba. Te bekkunore juju ar pattoro toro janine mui video bo iyot thum guri dongotte ade. Bekkunore juju ar pattoro toro. 63 oi jeyon. Te bekkunore juju ar pattoro toro. Te video bo gom lagile ekkana like guri diba, share guri diba.